Otherwise, igama lami nangusibongile Mlekuthi. I'm a film graduate. I'm a creative videographer, video editor, and yonke loo nto ndiyifundele. Ayonto ndiyivumbukelele ndiyifundele. Ke ndiva abantu besithi bazi-content creators, mna ndiyi-content creator enediploma idiploma yam ndiyenze eCape Peninsula University of Technology eCape Town, kuthiwa kuseCPUT. It's a national diploma, icoverisha in creative modules, which is the directing, producing, cinematography. Zininzi like zonke ezi creative modules nozicinga, but ayicoverishe i-creative modules qha, inazo neze-business, which is it equips you ubana ungabi creative qha, but ukwazi nawe uba uzimanage, ukwazi uba ube-entrepreneur, uthi mhlawumbi xa uphuma esikolweni ukwazi uzenzela opportunities ngokwakho njengoba ndizenza nam. Icareer yam yaqala kwa-grade 9 because ndaye ndafumana ibhasari yofunda i-maritime studies. Andaziva neyavela kwi-maritime studies. It's basically yonke into edibanisa namanzi, iinqwelo ngaphantsi ngaphezulu, yonke like overall. So ndayifumana ndikwa-grade 9 uba mandifunde loo nto nasevasithi. Laa bhasari ndandiyifumana yayizokhaverisha high school yam yonke nevasithi yam. Ndathi xa ndiphuma kwa-grade 12 akwavuma, ngosendifumene ibhasari ezokhaverisha ubomi bam, akwavuma because I've always been a creative child. Nefamily yam singabantu abakreative. So ndafikelela kwiponto uba kwanyanzeleka uba ndiyeke ibhasari so that ndizopursuisha i-creativity. Nyayicinga loo. Omnye umntu angathi hayi ndabavuma, but bendinawunqoya ndiyeke ngaloo decision. Mhlawumbi ke kwenye indawo but ndiziva ndisendaweni erayithi. So ndafunda no maritime studies from grade 10 to grade 12. Xa ndifika kwa-grade 12 ndayeka ibhasari, ndaaplayela i-film production eCPUT. I-film production ke ikhona kwii-institutions ezininzi, but i-CPUT ndingathi yona yeyona i-accommodata abantwana mhlawumbi kufuna uba NSFAS, because ezinye zii-private institutions, ooAfda, ooCADA, ooVarsity College. Lena ndithi bana mna ndafika kwiposition yoba ndikhethe i-passion yam ndisemncinci, because ufumana ibhasari kwa-grade 9 ithi bayizokhaverisha i-high school yakho to university. It's a once in a lifetime opportunity, and ndincedwe ukuba abazali bam bengabantu aba-open-minded. Utata wam ligqwetha, umama wam ngutitshala. So bona bavele bathi mandikhethe le nto ifuna ndenze uba ingazufikelela kwi-point where I drop out of school. Yazi le nto film production xa ndingathethi kakhulu. I-film production is basically kwenza ii-movies, ii-documentaries, yonke laa nto, like visuals basically. But ayiphelelanga apho qha, kukho le nto kuthiwa zii-podcast umzekelo. Yabona nje uzokuvula ifowuni yakho ungena TikTok, laa nto yi-content creation nayo ifala under yonke le nto ndifundeleyo, yebo. So it's basically yonke into okwazi uyijonga uyibukele ne-advert is film production. As much ndafunda ndagraduate ngo-2020, then kwafika i-point where I have to now decide ubana ndizokwenza ntoni, because there's a very big, it's a vast industry. You can go uya kwi-set usebenze mhlawumbi usebenzele generations, yebo, ube phaa ushuta uthini, okanye uzenzele nakhe yakho opportunity uzivulele i-production company. Yonke loo nto ixhomekeke kuwe noba wena uzibona okanye ufila ungaske ungenza ntoni. Unga-acta no-act umzekelo, u-acte ube upresente, like zininzi opportunities, especially xa ungumntu o-creative. Like mna ndiya-enjoya umzekelo, because every day ndenza into engafaniyo, ndibana nabantu abangafaniyo every single day.
andenzi B1. So ayikho mina khona ngathi ngiyabholeka and ndiphinde ndenze izinto engiyithandayo. Ukuze uqualifye for uba ungene e-CBUT, ndifuna ukuxelela le uba funeka ukwazi ukuthetha i-English, ogqiba ukwazi uba ne-motivational letter erayithi. Ayikho into yoba mhlawumbi kufanele ube ne-maths engu-level 4 bathi as long as i-English yakho ukwazi uyithetha. Le motivational letter kufanele ibonakalise ubana why kufanele kukhethwe wena ukuze ufunde phayana, because kuthathwa nenani labantu abambalwa. Mna ngokuya sasithathwa sasibayi-30. By the time sifika kwi-3rd year, ngalo nyaka sasizograduate ngalo, sasesibayi-15 abantu be-deregistasha besithini. So le nto ihamba ngokuyithanda ngoba wena uziva uyi-creative, uyayithanda nayo-ke leyo. Andayazi uba ndakwenza ngasekuqaleni, nale nto ndiyenza kangoku ndiqokelela kule le-content ndizoyo-edit because yeyona nto endiyithandayo, ndakhetha yona after. I-passion for mna noba ndinika nakhina i-advice zabantwana, yenzani le nto nini ifunwa nini, irhalelwa nini. And as nto young nam ndisakhula zisene-stepping stones zenzazam, andiphelelanga kule ndawo ngoku yabo. As much as ndiyi-content creator ngoku, ndingaphinde ndidibanise nenye into. Ngapha ngamsesithiwa ndiyi-t-shirt, uba kuthiwa ndiyi-lecturer, ayiphelelanga uba namhlanje uzohamba no-linear, indlela elinear qha. Icareer iyabrancha out, yabo, iyabrancha out. Anyanzelanga uba ufocuse kube one njengala nto ibivele phayana. Awunyanzelanga uba just because uthe ungcreative qha, just because uthe ungugqirha ube ngugqirha qha, ungangugqirha uyi-actress, yebo. So nangoku ndenza loo nto and yeyona nto bendifuna uzondixelela yona.